Apple mau kemana? Mau diuap. Mau diuap. Kenapa Apple batuk ya? Iya. Gimana coba batuk ya? Batuk yang benerannya gimana? Aduh, sakit ya? Nanti diuap nangis nggak? Enggak. Pintar amat. Sekarang lagi jalan pergi uap ya? Iya. Jangan takut ya. Iya. Ada teman-teman gitu Dari kan. teman-teman kita pegang permen. Kan mau uap. Iya. Dadah. Dah. Nanti lanjut lagi ya. Nanti lanjut lagi